Культура үлэһиттэрин күнүнэн уонна Уус Алдан улууһун культураҕа отдела тэриллибитэ 75 сылынан Уһуктуу айар куттаахтар түмсүүлэрин ааттарыттан культура бары салаа үлэһиттэрин, ветераннары ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит уонна Галина Никитична Иванова Айтыына Культура гимнин суруйбут текстын ааҕан бэлэх уунабыт. Олоҥхо биһигэ Уус Алдан үтүөкэн талааннаах дьоннордоох, ылбаҕай ырыаһыт ыччаттаах, культура эргийэр эйгэлээх. Культура сайдыыбыт чыпчаала, норуоппут үйэлээх үгэһэ, биһиги олохпут суолдьута, омукпут ураты бэлиэтэ. Бу бүгүн киэн тутта ааттыыбыт Найахы аатырар хуорунан, Кэнчээри аар-саарга аатырбыт аан дойду аартыгын арыйан. ЮНЕСКО билиннэ, ылынна хомуһу, олоҥхо оонньуутун, оһуохай Гиннескэ киириитэ бу буолар ситиһии үөрүүтэ.